Maður var að grugnast að skífu. Að setja skot í. Mm-hmm. Er það bara þetta? Þetta var nokkuð skrítið. Get ekki. Íttu bara fast og niður. Nýja! Fyrsta? Já. Það er ágjönd að taka með þrjú skot á skífuna. Já, já. Það er stofa feitt. Það borgar sig alveg að kólna aðeins. Ég er aðeins að taka sig núna aðeins að það sé þess að lengi á eftir. Eitt er því? Nei, búið með fimm. Þetta er einhvern veginn allur riffill. Já, já. Ég læt þér bara vita þegar ég ætla að byrja. Já. Ég hingar bara að þú glástinu. Já. Þú kemur í fyrir og skoðar þetta og svona. Það liggur ekkert á. Það er nógu tími, ekki finnast að vera tímapressa. Það er allir að klára þetta langt. Langt fyrir. Finna skífuna þín og svona. Ég ætti sjá tvö drum. Ég ætti sjá tvö drum. Ah, ok.
Ok, þú ert klár þá. Ég starta tíman og þú setur fyrsta skotið. Já, ok. Það er nú vinn. Það er nú að bæða. Skrifa þig líka. Jú, takk. Sola. Sola. Þú segir það? Já. Hvað er hann með? 8-6-4. Þetta er rosalegt skor, ég ætla bara að segja það. Læsilegt. Það er allir að